Челябинскерчу номер 2 йолчу колонехь чувоьллина нохчийн тутмакх Исраилов Султан верна, цигара шина белхахочунна хенаш тоьхна меттигерчу кхело. 8 шо хан тоьхна Донцов Александрна. Цуьнан цхьаьна болх беш хиллачу Малинин Владимирна тоьхна 7 шо. 2015-чу шарахь гӀурбатахь цу шимма къиза етта а йиттина, ирхъоьллина вийнера цхьа бутт баьлча аравала везаш волу Исраилов. Кхелехь бехк тӀе ца эцна цу шимма тутмакх ша-шена хорам бина велла аьлла. Исраилов верна бехке веш вара кхин цхьа стаг, колонин лахара инспектор Зорин Владимир. Тутмакх вийначу дийнахь таӀзаран изоляторехь гӀуллакх деш волу иза араваьлла хиллера Донцовс а, Малинина а дехар дина. Кхел хилале хьалха иза велира, ша-шена герз тоьхна. Адам дуьсуш некъахьовзам хилла кхаарин дийнахь Нохчийчохь, Соьлжа-ГӀалин кӀоштахь. «Газель» тӀехьа йохуьйтуш, 55 шо долу йоккхачу арахьара вахархо хьаьшна цу жимачу автобусан урхалла деш хиллачу 31 шо долчу машен лелорхочо. Лазийнарг велла дарбан хӀусаме вигаш. Хилларг къастош бу полицин белхалой. Оьрсийчоьнан Конституцин кхело дийцаре дийр ду Нохчийчоьнан, ГӀалгӀайчоьнан административан дозанах лаьцна гӀуллакх. Цунах лаьцна хаам бо ТАСС агенталло. Кхелан кхеташо хир ю лахьан беттан 27-чохь. Хьалхо ГӀалгӀайчоьнан куьйгалхочо Евкуров Юнус-Бека Оьрсийчоьнан Конституцин кхеле дехар динера, нохч-гӀалгӀайн дозанца доьзна хаттар къастадахьара аьлла. Instagram социал машано дӀахьедар дина, Нохчийчоьнан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан агӀонна блок дӀаяьккхинера шаьш гӀалат даларна аьлла. ХӀинца иза юха а дӀакъевлина ю. Хьалхо Кадыровс хаам бинера, шен Instagram-ера агӀо болх бан йолаелла, нийсо тоьлла, амма цунна 11 герга бутт еш ша аьлла.